hi. Pasian um lote lakah om ta ding hi hang ei, Kawlgam bang lo ding, Mali bang nawn lo ding. Muslimte lak, kuate lakah hi zong hi lo, Pasian kici limlim a um lote lakah hi ta ding ei om ding. Na tate uh lawm hoih pen Pasian um lote hong hi ta ding. Tua lakah na tate hong ding kip hen na ci uh le maw, hih bangin gamta uh, Lai Siangtho tawh kituakin nungta uh na cih ma-a a kisam khat om. Ka nu ka pa Pasian ompih hi cih a theih phot kei uh leng zui lo ding uh hi. Ka lawmte khat America sangkah a om. Tan 11 pan kah, nu le pa kiang pan 11 pan paikhia, ei mi tam lohna ah university hoih mahmah kah ahih cianga, va kah in ah, a sang siate Pasian um om lo, a sang in uh amah bekbek Khristian. Kum 4 kum 5 val vilvel tua takah a om ciang Pasian ka up loh tha bang a suah hun tampi om ci. A hong ciah kik cianga, nang bang hanga hih liberal-te, Pasian um lote lakah va kah cina bang hang Khristian hong hi lailai na hiam ci Lamkaten dotna bawl uh le, aman bang gen hiam ci leh, ka siate uh philosophy-te le hong gente un bel hong zo dekdek, ahi hang hong zawh theih lohna pen, ni khat ka khan a lut dinga ka pai leh, ka nu le ka pa i a khan a inn dei uh kongkhak kongvang themna na kihongin ka dak leh khut kilena khukdina a thunget khop pen uh, a thunget laitak uh a ka muh theih loh hang a ompih khat om, vang khat amau kiang a om cih ka thei in ah, tua nial thei lo ka hih man tuni dong tapidaw hi lai ing a ci. I taten, ka sangsiaten bangbang gen le zong, ka nu le ka pa a ompih pen om takpi hi a cih theih ngeingei leh bit ding ei ve. Guaite, Kawlgam dan Mali dan hi nawn lo, hong ci phapha ning ei, India dan hi nawn lo. Hih takah pen maw, i tate tapidaw hong hi uh hen i cih leh a takpi hih kul ta. Pasian tawh kithuah takpite hih kul ta ei. Kineih khempian nipi ni bek kha mi tawh pen en zo nawn lo ding. Inn sunga nisim nuntakna ka nu le ka pa tawh kikhawl pen bel om takpi mah ei maw. Zantakate gen lo ding ka ci leng maisak unla, hong gen kikkik mai ning aw, phamawh kei maw, zantak hong pai teng. Jim and Jesus kici pen ka lungsim hong lawng lo, thupiang takpi cia. England gamah factory sem khat, amah sun an nek hun sima Anglican-te biakinn a va pai, singlamteh mai-a va phun ni lo. Tua pen a piada pau thuduh lo mahmah. Hih pan van gu nuam hi inteh cin a kam phun pen va ngai sim e. Zana zong ka gen a thuduh vanglak zong bel ka i cih maw. Amah pulpit maidan a va ding pen va ngai sim ahi ve. Va ngai sim in ah, a ngaihsim le bang za hiam cih leh, tua pa pen in nai khat sima pai in, tua singlamteh en in ah, "Hello Jesus, I am Jim." "Hello Jesu, kei Jim hing," va ci zel ahi ve. Tua pen ni khat a factory uh a set hong kitam, hong sia. Cina ngeingai uh. A liam tawh zato in a kipuak. Liamna teng uh tawh a lungtom thau suakin siamahte siavuante zong ko ngeingai. Ahi hangah hih Jim pen zong zato in a kipuak ciangah a lawm teng, a kikoko teng zong hong dai. A siavuanten lamdang sa lua, "Bang hanga hih pa hong lut ciang dai na hi uh hiam, bang hanga dai na hi uh hiam?" a cih leh, a lawm a cina tengin, "Tua pa hong lut man hi," ci. A siavuanpa pen Pasian um lote cianga, "Bang hanga nang hih teng daisak zo, ko ka daihsak zo lo uh hi ven," ci. Jim in ah, "Hong gen leng zong um kei ni teh," ci. "You won't believe me even if I tell you," ci. A siavuanpan, "Try me," ci. Hong sinin, aman Jim in ah, "Kong lut zawh sun nai khat simin Jesu hong pai in ah, ka zato in ah lupna khuam, ka lupna khuam hong len in ah, 'Hello Jim, I am Jesus,' hong ci hi," ci. "Hello Jim aw, kei Jesu hing," hong ci-in tua zawh ciang pai kik ci. Amah nai khat sima a paina Pasian kiang pai thei nawn lo hi ciang Pasian amah kiang hong pai ahi ve. Tua tan a Topa tawh kithuah ngeingei leng i tate a bit kei tak le amah khan ngam i ngei. Bit ding. Bang bang mi na gen zongin ka nu le ka pa Pasian mah teel ta kei ci ding uh hi ve. Abraham Pasian tawh kalsuan khawm nai kalsuan luai man tuni dong a tuata Judah ten ka pu Abraham Pasian mah a ci lai uh e. I tate tua senah a pai thei tam? Korea gal lai inah, zanitak danin Korea te bel hong cing kei ding maw khangnote. Den ciang 아이고 khawng ci, 아저씨 khawng ci kha leu cin maw. 사랑해, 오빠. 안녕하세요. Korea gal lai-a America te khat, Korea te, South Korea te, Korea Mangpau siam mel lo khat, nidang Bangalore ko kithuah kha, nang koi teng pan ci, a cih ciang, South Korea. South Korea. South Korea hi lo, South Korea. Se ve maw. Guaite, na nuih nading khat hong gen leuleu ning ei, serious luaute. Nong et dan uh kisuang ing. Hope a om zong bang keng. I tate maw. Ko pawl uh sawm cin buaite, no zong i veve i tate. Ei pau hong siam lo mel nawn lo ding uh ei cianga. Inn lam bang a ciah ciang ua. Ka sung phai lua, ka dai leng leh, ka gilin uacha uacha ci. Kang ci ding uh ei maw. Ei pau hong siam nawn lo lo ding uh ei cianga. A sung ka gilin uacha uacha ci. Khawng ci ta ding uh ei ve maw. Ina, i tate bang inn lam a ciah cianga. Kei ka min ahih leh. Khawng ci ta ding uh ei ve. Ka pa min ahih leh. Chawm Thang i, khawng ci ta ding maw. Kei nidang lai Lingphak la a cha Chin Bawi Tha hi. Khawng ci ta. I tate pen, nidang ciang maw. Tua Korea, South Korea pen ka lungsim ang suak lo. Tua Korea te, America gal, South Korea te huh ding America te va pai. Galkap khat North Korea te tawh kikap hi ta. A lawmte uh a si om, a liam om, a general pa un, na lawm a si teng a luang uh va la inla, a liam teng va kaikhia in hong paipih in ci. Pai uh, aw le, sir, ci-in pai lo. Minute 10 khit ciang a siapa heh lo mahmah. Ka order thei lo na hiam, sergeant? Pai in ci. A general pa un, yes, sir, ci-in pai lo. Aw le cih, kinawh cih mahmah le sep loh thuah cihte pawl ei ve maw. Tua dan i om hia? Pawlkhat la selsel napi in sem. Cia maw. Pawlkhat in sel phot lo a sem lo. Pawlkhat in aw kicin, cinawh kin mahmah in sem tuan lo. Yes, sir, ci lanlan in pai tuan lo. Nai 2 pai ta. Yes, sir, ci-in ah pai tuan lo. A tua zawh cianga, nitak nai 7 kim ahih cianga, kintak a tai-in a lawm a liam teng va la kikin a luang teng zong va la zo. A siapan la pakta la heh. Bang hang kong sawl ci la pai pah lo na hiam ci leh, sia aw, kei Pasian tawh kei kikal man nai lo. Ahi zongin ah, nai 7 ahih nak le nitak ka nu a khan a kei a ding thu ngen ding cih thei ka hih man, ka nu thunget hun lian a pai ka hi. Ka nu thunget hun lian sung thautangin zong kha thei lo ding cih thei hing ci zen hi. Guai, tua tan ding hi ve aw, tha i kipiak nuam. Pasian in hong lamto thei cih ciangin hong lamto thei mah nial vet khang. Ahi zong amah tawh kithuahna tan a i tate i paipih kei leng suplawh ding hi ve. Tua mana Topa Jesu nungzui suaksak un a cih pen kei tawh kithuah ding mi suaksak un ci e maw? No tua ciang na ut uh nam, na ut uh tang a maw? Topan mi lawhcingsak thei lua ei. Lungkham kei aw, amah tawh kithuah photphot leng. Tenin siapa tawh zong ka na gen, a cawng hi a bel hi lo in ah, hih laibu sungah zong kong gelh. Ian Howard in a nungkum a, amah Judah te hi in ah, America aman research hong bawlin, Oxford University ten a research pen publish sak in ah, God's, Pasian graduation le mat sanna cih tawh kisai laibu hong gelh. Tua teng a muhkhiat, khangno a tul val, 3000 val research a bawlna pan a muhkhiat pen, khangno khat, thu umte bek research bawl hi lo ahi aw. Khangno khat tapidaw taktak ahih nak leh, a upna ah a kizang maimai, biakinn a kizang bek hi lo a, piangthak taktak ahih nak leh, mi ngeina, America khangno ngeina sang bia boih zo ding hi cih pen a double in ah kisuar thei hi ci zen hi. Ken kong phuah tawm hi lo, tapidaw zong hi lo, a gelh pen Judah te ve. Harvard University teng research bawl, kum 15 sung research a bawlna uh a bang a muhkhiat uh, biakinn ah Pasian tawh kikhawl dingah a pai a citak mite depression a neih ding mi ngeina sang 30% bang kidal zo hi ci. Suicide rate zong 30% bang niam zaw hi ci. Topa sungah bel lawhcinna, cidamna om mah ei. Ahi zong tua teng sang a manpha zaw, tua research te i sim leh, upna neite hi lo, a upna ah a citak, a taktakte ci sese. Topa tawh kikhawlkhawmte, tua level a kalsuan dingin hawpte Topan thupha hong pia hen. A zawh sawm lam hi ta ve nge. A vaih lua hia. Themkhat gen to lai pak ni maw. Den ciang hitan i ung zin buang. A pap zong kipua zo kei kha le. Den ciang ung tawng gawp kha leu cin. Hausapan zong nikbawk teng sama nang hitan bek nong gen ong ci kha leu cin maw. Ina, Catherine kici, Saint Catherine of Avila kici nu thunget zia ka lungngaih ciang lamdang ka sak mahmah pen tua nun thu a nget cianga, no thu na nget uh ciang na bangci nget tam thei lo. Mi pawlkhat bang pen ko kianga zana ka gen uh khat om in, ka pute uh khat a min ung gen kei ning, thu a nget ciang nai langlang bang sumpi ap ding, nai lang bang ap. Sumpi ap ding a kithawi buang, Topa aw, saipi hi za lian a na bawl lamdang sa lua ing khawng ci phot e. Miksi hi za neu a na bawl lamdang sa lua ing khawng ci phot dihdih a sumpi ap ding. Khangnote bang pen phone bang a kimek vawt ai ve mah thunget ding cianga. Ai hang hi Catherine pen in thu a nget ding cianga bangci nget hiam cin e, thunget ka gen le. Mi pawlkhat in na tate uh maw, na thunget ciang kap kei uh. Tua khat hong hilh nuam pak e, thusuak. Na tate uh thunget ciang na kap uh leh innkuan kikhop sung zong tate tai thuhilh lo ding. Thuhilh ding hun pen hun dang hun hi, innkuan kikhop pen Pasian biak hun. A tua min thu ki, tua hi kei leh Pasian biak hun amau nuam hong sa lo ding. Khat bangin a thunget ciang a tapa kap ai ciang a tapa pan, kei kiang ngen lo, Pasian kiang ngen ve, ci, ci, ci. Kei zak ding ngen, kei Pasian zak ding ngen ve, ci. Topa hi ka tapa pa kham thei hi mahmah, khawlsak in khawng ci ai cianga. Topa ci le. Kei zak ding lo, Pasian zak ding ngen ve, kici to, maw, nu ta ua. Thunget laitak mi kap, ci bang om thei maw. Topa aw, hi ka pawlpi sungah tuate kap bawl le, mi zak ka, tua dan zang lo ding. Tuate pen na ut uh le zong mi zak lo a, Pasian bek zak ding a ngen ding maw. Hi Saint Catherine in a thungetna hong to mahmah pen thu a nget ciang, Pa Pasian aw, lungdam ei. Nang tuni dong nong kep. Kha Siangtho aw, nang hatna hong pia na hih man lungdam ei. Nang tungah zong lungdam hong ko ing, hong kithuahpih na hih man ci. Kipat lohna na tel uh hia? Pa Pasian aw, lungdam ei ci. Kha Siangtho cin. Topa Jesu hun ding ciang nang tungah ci. Amah a thunget laitak Topa Jesu tawh kinai thuah lo ci, a kianga om lawm hopih bangah nang tungah a ci ahi ve. Na man uh hia? Mi tua sen a pai zen hi ve aw. Ei bel thu ngen leng, hua a kala om, meiteng kan to gawp te. Pawlkhat bang kha mi lo luai cia thunget uh huih laka ten tuahkhiatsak ci ta lailai. Nawngkai mahmah hi ve tua bel. Ei a pen hua kianga nget sawm ei cianga. A hang Catherine in pen a kianga pen kianga ngen hi ve aw. Huih laka ten hong tuahkhiatsak ding na ut kei uh leh hua ngen kei un la, hian a kianga om Pasian kiang ngen le cin maw. Mate. Mi tua tan a kalsuan hi. Nang tungah lungdam hong ko ing ci hithiat ei. Gamlat bawl het lo, amah tawh kalsuan khawm den, nang tawh hong om khawm den Pasian thei e maw. En a theology ah Pasian nong ompih cih thei napi in thu ngen leng gamla nget luai ve ang. I kianga om bangah kingen lo. Pasian um lo. Nidanga bel thugen siam minthang hi inah, Billy Graham zong amah pattah hi inah. Billy Graham in mi 200, 100 mai-a thu a gen lai-a, hih pan mi 60,000 mai-a thu a gen khin e. Charles Templeton kici a min. Ahi hanga hih liberal theologian te, Lai Siangtho zong man lo kha inteh, a kiphuak tawm hi inteh, a cite kianga sang va kah kha. A kah leh Pasian hong um nawn lo. Lai Siangtho sang zong telsiam kul ahi maw. Lai Siangtho sang kah khempeuh zong muan ding hi masa lo. A sangin zong et kul hi. Pasian um mel nawn lo a hong paikhia. In thu zong hong gen nawn lo. Why I am not a Christian? Ken bang hang Pasian um nawn lo, Christian hi nawn lo cih laibu nangawn bawl ahi ve. Ken zong ka sermon pawlkhat a dawng kha ka hi ve, Pasian a up lohna hang. Amah nidang a thugen siam minthang hi, Canada te. Charles Templeton. Billy Graham in bang na sa lua, atheist ka hi, Pasian um nawn lo a cih cianga. Aman Billy Graham kiangah na pil taktak loh mana Pasian um lai hi teh khawng ci. Ahi hanga a sih ding cianga maw, kum 80 le ci ahih cianga Pasian um lo pana Jesu thu hong kanin Pasian um hong suak Lee Strobel kilehbulh lian. Khat pen Pasian um lo pan Pasian um hong suak, khat pen Pasian um pan um lo suak. Pasian um lo pana a um hong suak pa in a interview va bawl in a, Jesu kum 60 val na taisan khit ciang amah tawh kisai na gen nop a om lai hiam a cih leh, Charles Templeton in a zato in a a lupna pana a video zong om e, ka lungtang hong nasak mahmah. I really miss him ci. A up loh pa in a ompihna pen miss hi zen e. Pasian um lo ci a laibu gelh ngam khat in Jesu hong ompihna missing ci a, ei piangthak kicin Jesu tawh omkhopna na tuah ngei kei uh le bel hong um lo kai ve. Na heu le zong hehsan mai vo. Thu um lo khat nangawnin Jesu nidanga hong ompihna ka miss ci ngam ahih leh, ei a um kicite, Topa tawh i kithuah loh khak ciang bekin i miss bek ei a. Zong miss lo. Pasian hong ompih lohna sawt ta e zong ci bek lo. Phamawhsa lo. Ei om mawh a om. Min khami lo cih le bel heh nuam la khami tuan dek lo. Gamla lua hi ve hang aw, Pasian tawh Lai Siangtho deihna tawh maw. Topa tawh kinaitak kalsuan zo ding hawpte Topan thupha hong pia hen.